Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nyemai Serang Banten dan Aisyah Afikah. Guys, terima kasih. Salam keberlimpahan energi positif dan terima kasih sudah subscribe, yang komen, yang like. Jangan lupa subscribe dan komennya ya. Kalau kalian bermanfaat, jika videonya bermanfaat, bisa kalian sharing ke keluarga dan ke teman atau saudara. Terima kasih. Kali ini Nyemai membahas tentang bagaimana sih pijat atasi apa ya? Atasi batuk ya guys. Atasi batuk pada orang dewasa yang sekarang lagi marak banget gitu kan. Yang disertai biasanya batuk itu kayak dada sesak gitu kan, mual gitu kan. Caranya bagaimana sih Nyai ngatasinnya gitu. Kayak gini guys. Ini sayang. Sama ini ya, siku. Jangan lupa selalu siku karena ini kuncinya ke angin ya, ke semua penyakit. Siku diperbaiki kayak gini. Kemudian begini, lemesin. Nih, ini tuh pergelangan tangannya. Tuh. Serap kejepit di pergelangan tangan juga. Kemudian ini jari jemari. Tuh. Ini guys, ingetin ya, semua ini nih jari jemari ini itu bisa ngaruhnya ke batuk, ke tenggorokan kering, ke perut. Karena kalau orang batuk pasti asam naik. Ini juga. Lemesin. Kemudian ini lurusin. Saya tiduran. Seperti biasa, jangan terlalu deket. Nih, nanti nggak kelihatan. Nih lututnya, biar nggak terkilir. Karena batuk juga bisa ngaruh dari lutut tekil sama pergelangan. Jangan digituin sayang, biasa aja. Nih, kemudian ini, nih kuncinya di sini. Nih, di pergelangan kaki ya. Kemudian cek tuh. Aduh, astagfirullahaladzim, pantas sampai kesemutan. Aduh, ampun ya. Tuh, Masya Allah. Nih yang pakai minyak saya tiduran, jadi dia gatalnya hilang. Waduh, tuh dia tekilnya juga guys, ada batu. Nih kali kamu ini diginiin ya, lemesin biar banyak kali kamu. Ini dari sini tapak kaki diginiin, ini pegang sayang, jangan dipecandain. Nih nanti goyang-goyang videonya. Ini kuncinya di sini. Kalau batuk sampai gatal ini di sini. Nanti yang terakhir leher. Jadi batuknya hilang sama seseknya hilang nih. Ini hampir mirip dengan sesak napas ya. Kemudian kalian giniin. Tuh. Satunya lagi. Kayak tembak Jawa. Itu. Lemesin, relax. Pada tekilir dia. Soalnya ini ngaruhnya ke kepala juga ya guys. Nih. Lemesin. Relax.
minjem. Kamu ini sebelahnya beda sih. Lemesin, relax. Badannya lurus. Kamu kiri sama kanan sama gak sih? Kalau jalan biasa kan? Enggak kayak berat sebelah kan? Enggak. Jalan biasa ya? Terkilir kamu ya. Dia soalnya sungsang guys. Kemudian leher sini. Minjem. Ini diginiin. Relax. Lemesin. Nah. Tuh bunyi guys, tuh sampai dia bunyi ya. Gitu. Itu ngaruhnya ke pusing juga itu guys, sama batuk juga. Kemudian ini minjem, relax. Nah, biasanya batuk juga ada yang terkilir di sini di leher samping. Kemudian ini lemesin, minjem. Soalnya ini kunci angin. Kakinya lurus. Kamu kakinya seringnya ditekuk ya? Nah, kayak gitu guys. Sekian dan terima kasih ya. Moga kalian bisa ikuti. Itu semua tadi titik saraf yang ngaruh ke batuk, ke pusing, ke sesak napas ya, ke asam lambung. Karena kenapa? Batuk itu kebanyakan orang kalau batuk asam lambung otomatis naik, asam lambung jadi tinggi, kemudian ini juga kolesterol jadi naik, semuanya pokoknya naik deh. Dan kemudian sesak juga, napas juga sesak, ke jantung pun jadi detaknya itu kenceng banget gitu. Terima kasih semuanya, semoga kalian bisa ngikuti semua. Jangan lupa subscribe, like, komennya ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, malam dimanapun kalian berada.